Ihamo kadongan jumpa musedi acara palapok roha di kanal YouTube YKB Marhata Wataktoba. Ya renungan sadarion dibuat dosia buku renungan wasiat doho judul di Ramoti Debata. Nama rojahan sian hatan Debata di Pesalmen 120 sada. Doho pangudul hononda siap Pesalmen 120 sada ayat sada doho 2. Songonom ma di doktisi. Saya mengaranapi do mataku depak dolok sia dia dulaning roh pangurupiot wow. Sia Jehovah si topalangi do tanoon sabing roh pangurupion yang wow. Partikian dalam tomajuna mapai kudam dojol manuaing lam sadar na ginuaran kesehatan mental. Dan beneang rohani jolma tuaka kondisi kesehatan mental, isarana trauma, depresi dohotak kalan na asing. Tabba ari lam tabba do nang parsorion ni ngulu na mabaing marukil jana madate pakilalata. Dipartikian na samoni si pataboy do gabililo. Jala lupa hita dia sini rohani debata na nilehon na to hita. Di pardalanan ni bangsa Israel memasuki bagas joro ni debata, sai detehon na sida doa ka ete do kaniang. Jala ede Pesalme 120 sada umma. Sada na niedehon nasida marhite na mangedehon Pesalmen 120 sadon. Ihatid dako bangsoido pabuwa tumholan ala pangurupion ni debatado na mangiring jala manogu-nogu nasida di pardalanan nasidai. Dakolan na paimaho di bagas joro. Alay didongani jala diiring-iring do nasida di pardalanani. Debata sadiri do nama dongani jala manogu-nogu nasida di pardalanani. Rian itu hatta debata na tasopai. Ima debata na tuk mengatasi saluhut. Naso terbatas. Dan dibatasi ruang dohot waktu. Jala garis si jaga daging. Nang si jaga tod di doi bana. Di bagasan mulung taon. Tabay ma ibana totong. Nata pangasakon. Di mulu si galupari. Amen. Songoni mahata di debata renungan di ita sadarion. Unang lupa dak kadungan. Like, subscribe. Jala bagi hontua kadungan. Ala marhite na doho do ita mangurupi ulaon parbarita nauli. Rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debatama na mga ramoti ita oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.